Tuzan caan ah hmunkip i a ummi Pathian mithiang zumtu nan dihlak cungah kan Bawipa Jesuh Khrih a ra lai dingmi Jesuh min nan kut kan in tlaih dih hna. Nan dihlak thawngṭha ngaitu le aihrawmtu dihlak Pathian nih a thar tein thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Tuzan thawngṭha kan i hrawm dingmi hi Ruth cabu chung i Naomi tei innchungkhar kong a si lai i Naomi tei chungkhar palh sualnak ruang i mitthli mitthli chungkhar pakhat palh sualnak ruang mitthli ṭahnak kong hi tuzan zan ah chimh kai timmi a si. Caan saupi kan hmang lem lai lo i thawngṭha ai hrawmmi a ngaitu dihlak a dih dong tiang nan ngainak lai Jesuh min sawm ka vun in duh hna i kan i ṭhumnak ding Baibal bungcang cu Ruth a ngan pakhatnak a hme pakhat in pali tiang a si i a rel i vun rel hin caan hi a lak tuk tawn caah rel lo in ka chim pah te tiah ka duhnak zawn te kha ka vun ṭawh lai, ka vun coih ko lai. Ti hi sisehlaw Pathian sinah thlacamnak ka vun nei hmasa ta lai. A thiang Pathian, tuzan caan ṭha kan petu le thihnak a um lo si lo, zawtnak an tlau zong si lo i a um ko bu tein kan cungah na vel, na dawtnak a thar in na langhter lengmang caah na min thangṭhat si ko seh. Kan thlarau nunnak ding ca le kan nifanun sersiamnak ding ca na bia a za ko. Cucaah tuzan kan chim dingmi chungkhar pakhat ṭahnak hmang kan i ralrin thiamnak ding caah ai lawmmi le na lungtongtu kan sinak ding a palh sualnak um ve lo ding kan i ralrin thiamnak ding ah chimhhrintu le cawnpiaktu ṭha si ding ah bia kan phuan lai ding Thiang Thlarau nih kan phuanter ko tiah nangmah bochan bu tein Jesuh Khrih min thla ka cam si Pa Pathian. Amen. Ruth a ngan pakhatnak a hme pakhatnak i kan hmuhmi cu biaceihtu hna nih an rak uk lio ah khan ram chungah mangṭam a tlung a ti. Hika zawn tiah biaceihtu chan lio i thil umtuning kha a vun langhter i Ruth a changtu hi biaceihtu si. Biaceihtu nih an rak nun lio ah zei thil dah a rak tlung ti kha a langhter i Kanaan ram ah Pathian nih Israel mi kha a hruai tikah thluachuah tampi an hmuh cang i an ngeih bal lomi inn le lo an ngei. Lo ram ṭhaṭha hna an vun ngei i cutiin sal an rak tannak kha phil in an vung um cang i Pathian nih a cawisan kan ti lai cu. Cu lio caan ahcun biaceihtu hna nih khua an khang i cu biaceihtu chan lio ah Israel mi pawl umtuning hi biaceihtu 21 relnak 25 kan zoh tikah cun siangpahrang zong an ngei lo. Cu siangpahrang an ngeih lo pinah zei si kan ti ahcun kha lio i Israel mi nih an duh paoh cio khan tuah e a ti. Cucaah hi biaceihtu chan lio i zumtu nun hi zeidah a si a rawk tuk. Naomi tei inn chungkhar zong Bethlehem khuai khua sami an si. Kanaan ram i ummi Bethlehem khuai khua an sak lio ah cu rawhnak cun a phan ve. A ruang pakhat a vung langmi Bible i a phi a kan pekmi cu anmah duh cio in an nung e tiah a ti. An duh paoh i khua an sak i an duhmi paoh kha an tuah caah Pathian thinhunnak a tla i cuticun mangṭam a tung ti si. Pathian nih hin hi ai tinh hrimhrim mi cu a si lai lo. Asinain Bawipa lung an lawmhter lo, Pathian mithmai an kawl ti lo i Pathian phung an thlau caah khan cu Israel ram Kanaan ram a mangṭam a tlung. Pathian fale hna hi kan cung thil pakhat khat a tlun, vanchiatnak a tlun hi a ruang a um zungzal i vanchiatnak lungua kan tong lai lo ka tinak cu a si lo naten hi mangṭam hin ti hna a ngeihmi cu an duh paoh in an nung a ti. Duh paoh i khuasak zumtu si ko bu Pathian fa ka si tiah hei ti ko i duh paoh i khua kan saknak le duh paoh i kan tonlennak Pathian phung si loin miduk duhnak phung tisa duhnak pumsa duhnak i khua kan saknak paoh ah hin Pathian thinhunnak a ra tawn i cu thengte cu a ra lai ti cu si lo natein Israel mi chan ai zong hin cu thengtheng te cu si lo. Sinan hi lio caan tiah biaceihtu hna chan lio zumtu a rawk tuk caah an duh paoh i an nun caah mangṭam a tlung. Fapa tlau pa zong kha a pa inn he an i hlat i a pa inn i a pa nawlngaihnak tang khuasak a duh lo ruangah amah duh thimnak bangin ro kha a hal tikah. A rauh hlan ah mangṭam nih a tlun hnawh ti kan thei. Ro hal ti te hna hi ro hi hal phung si lo cu. A caan a tling ah nu le pa nih pek a si ko. Hi fapa tlau pa zong hi a caan a tlin hlan ah amah duhnak nih ro hal takah a tawng cian ngai a phung lo nih in thil um a pa kuttang le a pa nawlngeihnak tangah khua sa selaw a pa lung a ton tuk ko lan sinain cu lungtonnak cu duh loin amah duh thimnak a pa ro a hal ta a pa nih a pekmi cu zeidah a chuahpi caan rau lo te ah mangṭam a tlung i vok rawl petu a cang ti si. Taṭhita mirum bik kha vok rawl petu ai cannak ruang cu a pa nawlngeihnak tang i khua a sak lo ruangah a si. Cu ve bantukin tusan ah hin hmunkip a ummi zumtu hna Pathian nawlngeihnak tang i kan um lo a si ahcun kanmah duh paoh i kan um ahcun kan ton dingmi cu ṭahnak a si lo le harnak pakhatkhat a si tawn. Zei ruangah Pathian phung kan thlau tawn caah a si. Cucaah Naomi te innchungkhar le kha lio i Israel mi pawl zong kha Pathian phung an thlau caah a si. Pathian phung nih cun zeitindah a ti? Cu biakam ram ahcun cawhnuk le khuaihliti luannak ding ram a si. Pathian nawlngeihnak takin Pathian nawlngeihnak an rak um lio ah teitu an si zungzal. An ral zong an tei. Jericho pi hmanh kha an tei i cuticun a dangdang ral hmanh an tei i cuti teitu dirhmun i Pathian an lei a ṭan lio le Pathian phung i an um lio ah Israel mi cu an min a thang. Cuticun Pathian nih cun thluachuah a vun pek i ro caah inn le lo ṭhaṭha hna an vun ngei i an ram bak a si ti kha an nunnak ah an vun can i rumnak chung i khua an vun sak tikah cun Pathian an philh riangmang i an duh paoh in an ung i nawlbia an zul ti lo i cutin um ruangah biaceihtu hna chan lio ah mangṭam a tlunnak a si. Phundang in kan chim ahcun thluachuah rel an thiam lo ti khawh a si. Minung hi thluachuah rel thiam lo i fawite kan rak sifak lio le kan har lio ahcun aw Pathian hi kan rak thei ngai bantukin a um nain tlawmpal te kan hung rum i inn le lo ṭhaṭha kan vun ngei tu lio hol ah kanmah Chinmi lakah cun motorcycle motor kan ti lai cu a hlan kan tong bal lomi motor ṭhaṭha le inn le lo ṭhaṭha hna ei thaw thaw kan inn ah TV hna kan hun cang nomnak dangdang tete a vung um i kan pupa chan lo i chan lio i an hngalh bal lomi tiangin tu ah kan kut ah kan tong kan kut ah telephone tiangin kan tong cang telephone hmanh ah a sin a sang taktak mi iPhone kan ti maw Oppo hmanh ah a sang mi hei phunphun Samsung a ṭha mi kan ti a phunphun kan vun tongh ciamam tikah Pathian phung thlau in Pathian thluachuah rel thiam loin zai in le Pathian hmanh biak a duh ti lomi zong mi cheukhat hi an um a si. Tuzan caan ah thluachuah hi a sual si loin thluachuah ken kan thiam lo ahcun hi biaceihtu hna chan lio bantukin mangṭam zong hi kan cungah a tlung kho ko cu. Harnak zong hi kan cungah a tlung kho ko cu. Cucaah harnak zong hi ti hna a ngei. A ruang um loin zeihmanh hi a um bal lo. Pathian fadawt hna hi Pathian nih hin mualpho cu a kan siang lo. Asinain chimhrinnak a ra zungzal. A nawl kan ngaih lo paoh ahcun chimhrinnak a ra i Israel mi zong hi mitfalai bantuk i a zohmi a si. A rak dawt tuk i a zohkhenh a huhphenh an ral lakin a huhphenh thluachuah tampi a hrawmh ko na tein a tuartu bik zong cu an si ṭhiamṭhiam. Pathian kut an ton tikah mangṭam a tlun. Zei ruangah mangṭam a tlunter? Bawipa lei a kir an thiamnak ding caah a si. Tuni tuzan caan i Pathian bia a ngaitu zumtu mithiang hna harnak kan ton tikah Pathian auhnak ding le Pathian kan panhnak ding hlei asilole Pathian i loudspeaker pakhat awrinnak theihternak hi a si tawn. Hosea ngan panga a hlei nga ahcun hitin kan hmuh. Ka mi hna cu tuar rih ko hna seh. An sualnak ruangah tuar ko hna seh. Zei ruangah te cun keimah kha an ka kawl phum hman hnga maw tiah a ti. Pathian hi kan kawl khawhnak ding caah zumtu hna i tluan tuknak hin Pathian hi kan philh tawn caah kan tluan hi sual si loin Pathian kan philhnak ding a si ahcun harnak pakhat khat hi Pathian nih kan cungah a thlak tawn. Cucu huat ruangah si loin amah he kan i hawikom ṭhan i amah mithmai kan ton ṭhan i amah le kan hoih ṭhannak dingah Pathian nih a kan kawh auhnak pakhat a si ti hi tuzan ah nan sinah langhter ka duhmi a si. Cucaah hin Bawipa he kan i pehtlaihnak hi fa sinak vanram kan kai khawhnak ding caah Thiang Thlarau chinchiahnak cu a tlau lo na tein nifa Bawipa he kan i hawikomnak cu a tlau lengmang. Kan lawmhnak zong a tlau, Pathian kan dawnnak zong a tlau, Pathian he kan i pehtlaihnak, Pathian kan dawnnak pekchanhnak zong hi a tlau i pumh kan zuamnak zong a tlau i thlacam kan duhnak zong a tlau tawn. Cu vialte a tlau nih hin a phi a chuah tawnmi cu a ṭha lei si loin chiatnak kan cungah pakhat khat hi Bawipa Pathian nih a tlunter tawn. Cucu a kan huat tuk ruangah si loin dawtnak ṭhiamṭhiam a kan chimhhrinnak a si ti hi kan theih dingah tuzan ah langhter ka vun duhmi a si. Caang khatnak ahcun cucu mangṭam a tlunnak kong cu biaceihtu hna chan lio i zumtu nun a rawk tuk caah a si. A pahnihnak ah langhter ka duhmi cu Naomi tei chungkhar nih an palhmi Naomi tei chungkhar nih an palhmi phun hnih ka vun langhter ta lai. Mangṭam cu a tlun caah mangṭam i luatnak dingah ei kawl cu a hau caah zeitindah ei kan kawl lai tiah ei kawlnak ding caah Naomi tei chungkhar cun zeidah an tuah tiah cun Kanaan ram a simi Bethlehem ah an um. Bethlehem cu changreu in phundang in changreu umnak ti a si. Phundang kan hrilhfiah ahcun thluachuah umnak ti zong in chim khawh si. Changreu cu ei le din cu si cu. Changreu umnak thluachuah ram ah an um natein changreu a reu thluachuah um ti lo caah mangṭam nih cun a tlunh cang caah zeidah an tuah tiah cun zum lotu kha lio i Pathian nih chiat a sermi Moab ram ah an pem. An palmi number pakhatnak cu Kanaan ram an chuahtak. Phundang kan chim ahcun Pathian phung an chuahtak. Kanaan ram kha an um pengnak ding hmun a si. Bawipa nih thluachuah pek a duhnak i cu Kanaan ram ah Bawipa nawl ngai te an um pengnak ding cu cu ka ram cu chuahtak in Moab ram ah cun an pe. Moab mi tuanbia kan vun zoh si cun Moab i an cithlah hringsortu cu Lot a si. Lot cu Sodom le Gomorrah a rawk lai dak dingah Pathian nih a chanhchuahmi a si. A nupi cu citung ah a cang i Pathian nawl a ngai lo. Cuticun a fale pahnih nih kha nau a poihmi pa a si. Lakfa a poih ruangah cu lakfa a poihmi fa kha Moab le Ammon ti a si. Cu Moab le Ammon i an hrinmi kha Lot i cithlah an si. Cucu Israel mi pawl Pathian minung pawl kum 40 chung an vahvaih lio i thetse ramcar an um lio ah a rak daw lo bik miphun mi kha Moab le Ammon miphun an si. Changreu zong an pe duh lo, ti zong an pe lo, inn le lo ngei lo i an vahvai an har lio caan ah rak nautat le rak nehson Pathian minung kha an serhsat i ti le rawl zong an pe duh lo. Cu pinah Balaam kha profet Balaam kha an hman i an hai ar i phaisa ziknawh an pek i cuticun Israel mi chiatserh ding i a fialtu miphun zong kha Moab mi an si. Cu Moab miphun chiatserh ding i an fial ruangah le Israel minung an dawt lo ruang Pathian a thinhung i chan hra chan hra kha Pathian nih Israel mi Pathian minung he i hawikom lo dingah i pehtlai lo dan chan hra chiat a ser. Cu chiat a sermi kha Naomi te innchungkhar vaipemnak cu a si. Tusan caan ah hin har kan ton caan ah a ruang pakhat khat kan har tikah mi cheukhat cu Pathian fuhpanh tuah hmang loin kan duh pumsa duhnak in khua kan phan i cian phan thluak in khua kan khan i Pathian phung thlau in Pathian kan vuivai i Pathian nawlngaihnak le Pathian sin i thlacam le a nawlngaihnak le a mithmai kawl i tim loin kanmah pumsa duhnak le thluak kan i rinh tawn caah kan thluak hmaan lo nih Pathian phung nakin minung phung le minung tisa phung kan ruah tawn caah kan cungah harnak a tlung tawn. Cucaah Moab mi an vai fonh i Moab ram ah cun refugee in an vai um. Cutin an chungkhar dihlak in an vai um ko. Naomi te innchungkhar i tu lio ah zumtu nun a si ko. Naomi cu an pa min cu Elimelek si. Elimelek cu Pathian cu ka siangpahrang ti si. Naomi cu aa lawmmi nu ti si. Aa lawmmi nu an pa min cu Pathian cu ka siangpahrang, siangpahrang nupi tinak. Siangpahrang nupi cu ai lawmmi nu si. Kannih zong hi van siangpahrang nupi kan si cu ai lawmmi nu kan si. Kan min taktak i Naomi min cu kan i bunh lo natein thlarau ram ahcun zumtu nun aa lawmmi nu kan sinak hi Jesuh Khrih nupi, Jesuh Khrih mo thiang a simi, Jesuh Khrih ham cangmi, Thiang Thlarau in neh cangmi, Thiang Thlarau chinchin a co cung cu Pathian mithiang Jesuh Khrih caah hammi kan sinak kha Bible Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si, kan chimmi a si. Cucaah tuzan caan kannih zong hi thlarau lei ram ahcun Naomi bantukin ai lawmmi nu kan rak si. Sihmanhsehlaw ai lawmmi nu cu a ṭapmi ah a cang ai. Zei ruangah dah ai lawmmi a min hman pu kho ti lo a ṭah kan ti. A palhmi cu zeidah a si? An palhmi cu zeidah a si ti cun zum lotu Pathian chiatserhmi an vai fonh ruangah a si. Unau tuzan ah Pathian mithiang hna, kannih zong hi Pathian duh lo dingmi hawikom hmaan lomi Pathian chiatserhmi Pathian nih a duh lomi thil hna kan tong sual i kan hawikom hna a hmaan lo cun a poi tuk taktak a si. Hawikom ṭhalo nih ziaza ṭha hrawh tiah kuatkhat Korin a ngan pahra a hme 33 ah kuatkhat Korin a ngan 15 ka tinak 15 a hme 33 nak ah hawikom ṭhalo nih ziaza ṭha hrawh a ti. Cucaah zumtu cu kan hawikom dingmi a um. Vanlei party cu vanlei party a si i mah le hawikomh ding te Pathian nih a kan pekmi a um. Cucaah zumtu a simi na hawikomh dingmi hi na fian taktak a hau. Tahchunhnak ah zuding zuding lomi zuding nak sal in kan rak luat i Pathian fa kan vun si tikah a ding ṭhanmi hawikom hi Pathian nih a duh lo. A ruang cu kan va huat le kan doh ding cu si loin kan party an si ti lo anmah duhnak zul lo dingah anmah he kan i thleidan thiam ding hi Pathian nih a duh. Zuding ka ti tikah zudin lawng kha ka tinak si lo sualnak dangdang kanmah he aa saing lomi vawlei minung tuk hna va hawikomnak hi ṭih a nung. Cucaah hika ah Naomi tei chungkhar zong hi Kanaan minung hai ka Kanaan ram i a ummi zumtu hawikom anmah Israel mi pawl kha va hawikom ding an si ko. Pathian hngak ten Pathian phunglai Pathian nawlngai Pathian simi i dor i thla cam ding an si lio ah thlacamnak le Pathian mithmai kawl loin Moab mi kha an vai fonh. Moab mi pawl an vai fonh ruang an tonmi cu zeidah a si ti an pa thi ko. Thihnak dei tlun hnawh bak. A zumtu hi kan thi lai lo tinak kan hoih duhmi cu a si hrimhrim lo i sinan hi ni thihnak hi hi thihnak hi zei ruang dah a tlun timi hi a ruang a ummi cu Naomi te chungkhar palhnak cu a si. Va nih thihtak a fak taktak. Anmah nih cun mangṭam piannak ka phisinnak dingah tiah paw an paw ca an buaipi lio ah a har deuhmi paw ca cun an vai khim ko lai na tein a har deuh cu uk ṭhingtu a simi a vapa nih thihtak. Zaang an fak tuk hringhran. Kan har lio caan ah hin mi tampi zumtu cheukhat hi har lio caan i Pathian phungthla i Pathian nawl ngaih lo i sual a fawi te. Vanchiatnak kan tom ei le din kan har tikah hi cun maw Pathian nakin aw minung bochan a fawi taktak. Minung lei ah kan kal. Tahchunhnak ah kan Chinmi kan Laimi cheukhat zawnnak pakhat kan ton. Kan zawt i siavuan kan fuh a sual lo, sizung kan kal a sual lo, si le vai Bawipa nih kan pekmi kan din kan ei ding a si. Asinain zumlotu sitama hei ti hrawnghrang ah phungki hna va panh, kuttial hna va panh kan timi hna hi Bawipa nih a duh lo taktakmi a si. Zei ruangah ti ahcun kha pawl cu Pathian nih a fihmi an si. Hiti i vawlei thiamnak doctor kan va panhmi lei kha cu a poi lo na tein kha pawl milem sin i a rami sual rianṭuannak a rami pawl va fuh panh hna i Pathian nih a duh lo taktak ṭih a nung. Kha bantuk a panhmi hi khuaawng an pem lai lo tiah kan Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Har lio caan ah hin aw Pastor pawl nih thla kan campiak, saya pawl nih thla kan cam kan dam hlei lo cun aw kha bantuk va panmi hi ka theihmi te ten um. A ṭih a nung taktak. Tusan caan ah hin Pathian nih a duh lomi pi zum lo tu Pathian va fu a si. Phundang ka chim hlawhhlang bantuk a si. Asilole ṭang dang kai bantuk a si. Nupi a ngei cangmi le va a ngei cangmi nih cun kan theih kha ṭang dang kai fah zia cu ka chim lo zongah nan theih. Nupi ngei bu in nupi dang ngaknu dang kan duh ahcun kan nupi le ca zeitluk in dah a fah. Va ngei bo ngau va a ngei ko bui va dang a ngeimi hna cu ṭang dang kai si a fak tuk. Cu ve bantuk Pathian nung ngei ko buin Pathian bochan duh lo i zum lo tu hna le milem ṭhawnnak le khuase ṭhawnnak fuh pan hi Pathian thin a hang taktak te hi tusan ah langhter ka duhmi Naomi te chungkhar zong Jehovah Pathian a biami Nawlbia tang i khua a sa dingmi, Pathian nawlngaihnak tang i a um dingmi ṭha tein Israel mi ram a simi Kanaan ram ah Sabbath zong rak ul ko u seh, ṭha tein Pathian nawlngaihnak um dingmi kha cutin ti loin zum lotu ram Moab miphun an vai fonh ruangah Pathian thinhunnak cu a tlai, an pa nih a thih tak. Thian minung hna, tuzan caan ah har lio caan ah khoika dah kan tlik lai? Mi tampi cu kan tliknak ding kan palh tawn caah kan luat rua le kan him lai kan ti ah him lonak lei ah chiatnak lei nih a kan tlun hnawh tawn ti hi tusan na langhter ka duhmi si. Cucaah Pathian min cu kulhpi a si. Mifel cu cu ka cun a tli a him tawn a ti. Kan himnak ding kan fian hau. Salm 91 zong ah hin cungnung bik Pathian sin a fuhmi le aa dormi nih cun a ti. Cungnung bik Pathian ai fuh le ai dor i dornak i a hmangmi caah cun a ti. A tanglei kan vun rel a si ahcun maw, Pathian nih a huhphenh i zawtnak le tlangrai zawtnak chia zong nih a huhphenh hna i na pawngah thonghra an ril lai, thongkhat an ril lai, nang cu na cungah zeihmanh a phan lai lo ti tiangin Pathian biakam ah kan hmuh. Zei ruangah a cung i Salm 91 cang khatnak ah khoika dah ai dor? Bawipa Pathian ka dornak i a hmangmi a ti. Cu bantukin tuzan ah harnak kan ton tikah dornak kan hman dingmi hi Pathian lawng hi si ko seh ti tuzan ah langhter ka vun duhmi a si. Horatio Gates Spafford timi pa kong tlawmpal te vun langhter ka duh. Hi pa hi Spafford tin a tawinak in vun chim ko ning law, Spafford pa hi amah hi lawyer a si. Cutikah mi piangthar zumtu an si, nupi a ngei. Cutiin an rak um i an chungkhar an i nuamh lio ah fapa pakhat te an ngeihmi nih khan a thih tak. A fapa hi kum li mi si. Cu kum li mi te nih a thih tak i an lungre thei tuk. Cu an fapa dawt em em mi mitfalai bantuk an zohmi nih a thih tak i a zun a dih hlan ah Chicago khualipi cu mei nih a khangh ciammam i cuticun cu khua a khangh ruangah cu chungkhar Spafford te chungkhar zong cu inn a kang. Cu inn a kangh caah cun an buai tuk i cutin thazaang laknak ding an ti i cuticun American ram Chicago in England ram ah khan D.L. Moody nih crusade a tuah ti kong an theih ruangah D.L. Moody crusade tuah ngai ding in an va kal. Cu an va kalnak ah khan a nupi le a fale pali zong hi rihlipi tan ding si, Atlantic tamuk tiah ti Kawl i an timi Atlantic rihlipi kha hei tan ding si. Cu rihlipi an tan lio ah lawng he an i ṭaih i an lawng kha minute 12 a tlau, a pil. Cutin a fale pali zong an thi. Kha tunai tiah a fapa thi, an inn a kang, fanu pali nih thih tak i cu lio ah cun van ka zoh a sau, vawlei ka zoh i a pit ti lio ding a si. Sinatein an nu nih cinan a hei zaihmi cu, aw kan pa darling, keimah lawng ka tang hi, ka fale an thi dih e a vun ti a ngaih a chia tuk i a ran khawhnak in lawng ticket a kat i cuticun a va tli i a fanu le thihnak rihlipi a va phan tikah cun a ngaih a chia tuk ve, minung fai celh ding si lo. Cu tikah a nun ah a rami cu ballpen lak in le cutin catlap la i hla phuah i cu hla phuahmi cu ka thlarau ca a ṭha timi si. Tidai bantukin ka lam aa har tik le harsatnak ti le thaw tikah zeikip si hna seh, ka cung i tlungmi kha ka thlarau ca a ṭha. Hi hla a rak chuahnak hi nomh lio caan ah a si lo, ei thaw thaw lio caan ah a si lo. Fanu pali thi, inn kang, fapa thi, pakhat hman tal an nuva he an um lio caan ah Pathian nih hla a pek i Bawipa a zoh i Bawipa a thlah lo caah Pathian nih hla thar a pek i nihin tiang an chan a dih e chan tampi a si lio zongah nihin ah mipi cawmtu thlarau aw hlanung a chuahnak hi har lio caan i Bawipa an fuh pan ruang a si. Pathian minung hna, har lio i Bawipa fuh panmi cu khuaruah har in Bawipa nih mi a cawi. Chan khat lio hman si lo, a chan hmanung tiang i kan hnuai ra ding mi tiang tuan biadawh le thluachuah phurtu ah dakaw kan can lai cu. A pahnihnak an palhmi cu zei ruah cun nupi ṭhit an i palh. Zeidah An vai pem lawng hmanh si lo, a vapa thi a lung a fim hlei lo. A fapa le pahnih an tang rih i cu a fapa le pahnih nih nupi an ṭhit i cucu zum lotu a simi milem a biami Ruth le Orpah timi a si. Moab miphun cu Pathian nih chiat a serh, chanhra chiat a serh kan ti cang ka. Cu chiatserhmi he an i um. Deuteronomy a ngan pasarih a hme pathumnak ah cun zum lotu he nan i um lai lo, nupi va ah nan ṭhi lai lo, nan i um lai lo, zei ruangah ti cun nan nun ah a pial sual lai a ti. Pathian nih a phan bikmi cu zei ruangah dah kan ti cun Pathian milem an bia sual lai ti phan a um. Cucu Israel mi pawl a cahmi a si. Chiatsermi phun le an si. Cucu an vai fan i nupi an i um an i um caah Pathian thinhunnak cu a tla ko. Phundang kan cun nuamhnak thluachuah cu an co. Thluachuah co in nuamhnak an um lio caan ah an i nuamh lio caan i nupi ngeih cu nuamh si cu. Innchungkhar kan hlim an ti, mo ka ngei a ti, ai lawmh tuk lio caan ah zei thil dah cun ṭek tla bantukin cu a fapa le pahnih cu an thi bak. Zum lotu lehlam thi loin a zumtu lehlam cu an thi. A fapa pahnih cu an thi ko. A vapa nih thihtak, a fapa pahnih a thihtak hoi. Harnak hmanh ah a har tuk cang. A vapa zun hmanh a dih rih lo lio ah fapa pahnih cu mo kan ngei, fanu thar ka ngei tiah ai lawmh lio ah cun an thi ko. Tuzan caan ah palhnak hi a poi tuk. Nihin nang le kei zong hi kan nuamh lio caan ah hin dakaw Pathian kan thlau ve tawn cu. I umnak zong hi palh lo dingah tuzan ah biacah kan duh hna. Mi piangthar zumtu hna hi duh pavi va ṭhit le duh pavi va um ding hi a duh lo. Cucaah biaknak dang a simi milem a biami he i hawikomh le aw nupi vai kan i um hi Pathian nih a duh lo taktak. A ruang cu kan Pathian cu nahchuah hmang a si ruangah kan i um tik zongah hin Pathian minung nih cun zumtu cu zumtu bak kan ṭhit ding hin Pathian nih a kan duh. Zei ruang cu zumhnak a pen cun a poi tuk. Solomon zong hi a min a thang, a hram thok hi a min a thang tuk i nunzia thiam kan ti cu tlukin biaceih thiamnak le rumnak tiah Pathian nih a chap, fimnak a hal caah. Asinain a caan donghnak ah zumtu zumlotu nupi a ṭhit ciammam ruang ah a nun a rawk mi fim bik a simi, mirum bik a simi kha a rawk bik mi a cannak cu a ṭhitmi nupi a palh ruang a si. Zumtu ho bantuk mi ṭha mi fel kan rak si, kan hram thawhnak a ṭhat tuk hmanh ah chungkhar a hmaan lo i kan nupi kan vale an hmaan lo cun aw zumtu tampi hi kan ṭahnak le zumnak kan thlaunak le cutin kan um tawnnak si. Cu ruangah kanmah nih kan hei hruai khawh lo ahcun hei hruai khawh hi a har ngai cu. Cucaah hin kan ṭhitmi zong hi ralrin a hau taktak. Chanthar minung hna living together duh pavi um ding si lo. Hi bantuk nuva kan i umnak i khua khan i ṭha te kan um thiam ding hi a biapi tuk. Pathian minung le Pathian mithiang cun zumtu ngaknu, zumtu tlangval, piangthar tlangval pawl hi kan zoh le piangthar ngaknu kan zoh chih ding hi Pathian nih hin lungfimnak kan pe hram selaw, kan chan tiluan dawitu si loin chan tiluan vawlei phung dawitu si loin Pathian phung tu kan tlaih a si ahcun zeitik hmanh ah hin kan lung ai lawm ko lai. A ṭapmi si lo, ai lawmmi kan si lai, kan si hrimhrim lai ti hi fiang tein kan hmuhmi si. Cucaah nuamh tuk lio ah nupi an i ṭhit i an i nuamh tuk lio ah aa rauh hlan ahcun ṭahnak nih a tlun hnawh ko. A lung a hung fim ruahmah cang. Cu a lung a fimnak cu an pa nih a thih tak i a fapa le pahnih an thi cun Naomi a lung a fim i ngeihmi pakhat hmanh a tang ti lo. Ngeihmi pakhat hmanh a tang ti lo i cuticun a lung cu a hung fim cang. Tuan deuh ah rak lungfim hna selaw a ṭha tuk hnga. Hi innchungkhar nih zeidah an palh? A pakhatnak ah cun Kanaan ram chuahtak in Moab mi an vai fut i cucaah an pa thi. A pahnihnak cu nupi ṭhit an i palh rih i an palh ruangah zeidah a fapa pahnih bak an thi ve. Cucun a lung a fim. Zeitik ah dah kan lung a fim ve lai? Tuzan caan ah lungfim ning hi ai khat lo. Cheukhat cu ihkhun cung kan phak i sizung kan phak hnu ah kan lung a dong i kan dam kho ti lo hei ti hnu i Bawipa ti hmangmi zong kan um. Pathian min i thla kan campiak seh kan ti, cuti i Pathian auh hmang zong kan um ko lai. A tlai tawn, a tlai tawn. Ngaingai ten kan har hnu ah lungdongh hnu i Pathian auh hi a sual cu si lo nain kha hlan in kan lung hi fim cio seh law Pathian kan fuh pannak ding ca hin maw nomh lio nakin har lio fuh cu awl a fawi deuh. Cucaah zumtu kan nunnak ah har kan ton zah Bawipa, nomh kan ton lio zong hi Bawipa ṭhiamṭhiam si. Cucaah thluachuah hi a rel zia kan thiam le a nunpi zia kan thiam ahcun a sunglawi tuk hrim. hrimhrim lai. Thihnak voihnih ton hnu i lungfim i Israel ram i kir hi maw a hlawk deuh? An hawile dang cu cutin zumtu dang pawl Naomi te innchungkhar le midang hna cu an pem hlei lo cu Israel ram ah an tang i Pathian phung zulh ṭhan an um tikah cu bantuk an tong lo cu ṭah zong an tong lo cu thih zong an tong lo cu Naomi nih a ton thengnak hi zei ruangah ti cun a palh ruangah si. Unau tuzan caan ah Pathian phung thlau in vawlei phung kan nunnak hnga lo ṭahnak mitthli tongtu si loin lawmhnak a zuntu kan sinak ding kir ko si. Kan Pathian a ṭhatnak cu zei bantuk kan si zong kirtu paohpaoh cu Pathian nih thluachuah a pek ṭhan. Fapa tlau pa zong a kir le cangka a ihkhun amah ning ten kedam ṭha ṭha caw thau hna le angki ṭha ṭha a pa nih rak don. Kan Pathian a ṭhat tuknak cu zei dirhmun a che bik kan ton lio hmanh ah kan kir le cangka tein a ṭha bik i a kan dontu le thluachuah in a kan don ṭhantu le mithmai ṭha kan pe ṭhantu a si. Tuzan ah kanmah le dirhmun cio kan kir ṭhan khawhnak ding ca kan dihlak ca Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. CEF timi hi micheu nih cun kan theih ko lai natein tlawmpal te vun hrilhfiah ka duh i Laimi Chinmi thawngṭha karhnak i hawikomhnak ti si caah aho bu zong kha tel khawh a si. Peng le tlang fellowship zong a si lo i miphun fellowship zong a si lo i bu fellowship si loin thawngṭha a duhtu thawngṭha karhnak ah pum ai pemi dihlak ca i hawikomhnak a si i headquarter hi Hakha khualipi ah a um i sub office hi Tahan ah a um. Cuticun thawng kan i tinhmi bikmi cu thawngṭha mi vialte nih thawngṭha theih ding asilole mi vialte nih khamhnak co hna seh ti hi pakhatnak si. A pahnihnak ah khamhnak a co ciami nih zumtu nun ṭhanchonak a lamkip in ṭhanchonak ding ti hi kan motto kan i tinhmi a si. Cutin a tlamtlinnak ding ahcun thlacamnak, pekchanhnak, phuannak tiin a kalmi kan si. Ti hi tuzan ah mipi sin zong ah siseh a thei rih lomi kan um sual ah tiah tawi nawn tein CF timi konglam tlawmpal tein vun hrilhfiah le vun chim kan duhmi a si. Kei hi atu CEF ah General Secretary a ṭuan cuahmah liomi Reverend Biak Lian Sum, Sia Sum te ti i auhmi ka si.